Namaskar. The dance of existence is perpetual, without a beginning or an end. Nadan. Lordship in every space, dimension, and thought, be it the silent beginning or the continuous sound of creation. Nadan is a journey of creating, destroying, and reinventing the self till we find ourselves sharing the same energy in a universe that brings us all together. Nadan is an exploration by Kathak exponent, writer, and storyteller Divya Goswami. Born into a family of the legendary Hindu philosopher of Vedanta, Swami Ramatirtha, Divya has been initiated into the Lucknow Gharana of Kathak under the able guidance of great maestro, late Guru Munna Shuklaji and Guru Yogini Gandhi. Divya has been bestowed with the coveted National Award of India, Ustad Bismillah Khan Yuva Puraskar, by the apex body of performing arts in India, Central Sangeet Natak Academy. A recipient of the prestigious national level title Singar Mani, she is an ICCR empaneled artist and an A-grade Doordarshan artist. Divya is also a TEDx speaker and performer. To promote, preserve, and propagate Indian classical arts, Divya has established Divya Kala. Divya is extremely grateful to each artist who has contributed to Nadan. Sudha Raghuraman for vocals, Aman Ali on tabla, Mudassir Khan on sarangi, Manohar on mridangam, flute by Kiran Kumar, Padhan and musical direction by Dr. Sridhar Vasudevan, creative ideation under Guru Kamalini Dutt and Srimati Vidya Subramanian. In these 65 minutes, we see the Leela of the manifest form of the cosmic dancer and his visual discourse on the true purpose of existence being revealed. The resonating drum, the rhythmic mnemonic, the multi-layered words becomes a vehicle to find the self, discarding the fetters step by step. Nadan is the sojourn of a seeker as she praises, admires, unravels the mystery behind the cosmic dancer, only to witness, partake, merge into the abstraction of the divine energy. Presenting Nadan. Tani tani tana derena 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 re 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 tani tani tana derena Tani tani tada derena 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 tani tani tada derena
re ta ni ta ni ta na de re na re ta ni ta ni ta na de re na re ta ni ta ni ta na de re na re ta ni ta ni ta na de re na re ta ni a ni de re na re ta ni ta ni ta na de re na re ta ni a ni de re na re ta ni ta ni ta na de re na re ta ni ta ni ta na de re na re ta ni ta ni ta na de re na re ta ni ta ni ta na de re na re ta ni ta ni ta na de re na re ta ni ta ni ta na de re na re ta ni ta ni ta na de re na ha ri. The dance of life is manifest through Shiva, the Param Yogi, the one full of love, compassion, and kindness at the same time, detached from the worldly pleasures. Shiva, the Anuragi and the Tripurantaka, moves like the ripples on the placid countenance, while bubbling on the surface into a volcanic fury. The six vices, Kam, Krodh, Madhamoha, Lobh, Matsarya, seated deep within us, are created, destroyed, and recreated through his perpetual dance. This is his ultimate Leela, Nadant, free from illusion, but still playing out the rhythm of everyday life. Gale bhujang bhasma ang, Shankar anuragi, Satguru charanar vrind, Shiva samadhi lagi. Wearing the serpent coiled around him, Shiva's body is smeared with ashes, a symbol both of essence and substance, bringing alive the death in life and the life in death metaphor of worldly existence through the individual soul and transcendence. He is the one devoid of qualities, yet possessing the tiger skin, crescent moon, skulls, self-existent, yet formless. This Satguru, seated in a deep samadhi, takes us within ourselves through meditation, dispelling the negative. Teen nayan amrit bhai, gale rund mala, rahat nagan firat magan, sang गौरी बाला. अपने पति को निरख निरख पार्वती जागी, औरन को आसीस देत आप फिरत त्यागी. The three-eyed Lord is above body consciousness, always in a state of abandonment, wandering with Gauri, creating this universe in union. When Parvati meditates upon Shiva, she sees him as an effulgent, endless pillar of light, Nadant, without an end or beginning. Starting her journey with the oldest surviving form of Hindustani classical music, Dhrupad, Nadant unfolds the refrain
musical notes and poetry through this Dhrupad set in Rag Des and a time cycle of 12 beats, Chautal. The seeker rests himself upon the mantra of Shiv Aradhana, invoking the manifest form of the Lord, but seeking the Shakti in the unmanifest awareness which pervades the entire existence. गले भुजंग भस्मगंग गले भुजंग भस्मगंग गले भुजंग भस्मगंग गले भुजंग गले भुजंग गले भुजंग
ಗಲೆ ಭುಜಂಗ ಶಂಕರ ಅನುರಾಗಿ ಶಂಕರ ಅನುರಾಗಿ ಘರೆ ಭುಜಂಗ ಭಸ್ಮಗಂಗ ಶಂಕರ ಅನುರಾಗಿ ಶಂಕರ ಅನುರಾಗಿ ಅನುರಾಗಿ ಶಂಕರ ಅನುರಾಗಿ
सद्गुरु चरणारविन्द सद्गुरु चरणारविन्द शिव समाधि लागे सद्गुरु चरणारविन्द सद्गुरु चरणारविन्द शिव समाधि लागे गले भुजंग भस्म अंग गले भुजंग भस्म अंग दीननयन अमृत भाय दीननयन अमृत भाय दीननयन अमृत भाय दीननयन अमृत भाय गले रुंड माला गले रुंड माला दीननयन अमृत भाय गले रुंड माला
रहत नगन फिरत मगन रहत नगन फिरत मगन संग गोरी बाला संग गोरी बाला संग गोरी बाला संग गोरी बाला गले भुजंग भस्मभंग गले भुजंग भस्मभंग अपने पति को निरख निरख अपने पति को निरख निरख अपने पति को निरख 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 पार्वती जागी पार्वती जागी पार्वती जागी पार्वती जागी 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 औरत को आशीष देता औरत को आशीष देता आप फिरत त्यागी औरत को आशीष देता औरत को आशीष देता आप फिरत त्यागी
गले भुजंग भस्मंग गले भुजंग भस्मंग गले भुजंग भस्मंग गले भुजंग भस्मंग Life itself is a dance. Then, is it you, the one who dances Nateshwara? Or is it the cosmic dancer dancing through this vessel of me? Is the silence between two thoughts, the gap between the consecutive beats, the pause in the flowing movement that creates this dance? Or is it simply the nad, the sound of all knowledge, philosophy, and beauty coming together? Nadant. Shiva's dance is a visual discourse on the true purpose of existence, not to indulge the ego, but to discover the divine within through the help of the divine without. The sound of wakefulness from his drum creates the complex patterns. The movement is scattered by his ghungru as stars in the sky. The totality of emotions spread as tal and lay through the time cycle of the universe with the sun and the moon. The Kavit, with its rich metered words, elaborates upon the universal soul, Shiva. Set to a chand of 7 beats, the Kavit navigates between the silent discourse in the static form of Shiva and the dynamic rhythm in dance. From the primal sound that creates and recreates to the fire of mind and matter that provides the release. In Shiva, all paradoxes
are accommodated and resolved, presenting an integrated vision of this existence. Fix your mind at the center, between radiance and darkness, at the beat and beyond time. Shiva is the ultimate resolution of opposites, where the power, beauty, and potency of no element is lost, but all that remains is a complete and total balance. हाथ डमरू दिग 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 हाथ डमरू दिग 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 हाथ डमरू दिग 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 हाथ डमरू दिग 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 हाथ डमरू दिग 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 हाथ डमरू दिग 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 अस्ति किंकिणी हाथ डमरू दृग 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 अस्ति किंकिणी लसत अंग अस्ति किंकिणी लसत अंग अस्ति किंकिणी लसत अंग नग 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 न देगे गैन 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 नग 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 न देगे गैन नग न देगे गैन नग न देगे गैन नग न देगे गैन चल कपाली नग न दिग गिन चल कपाली
छाला दृग विशाला मृग को छाला दृग विशाला मृग को छाला दृग विशाला नृत्य लखी लखी गौरीदम नृत्य लखी लखी गौरीदम नृत्य लखी लखी गौरीदम मन को नयन सो देखी री अली आली का धर हर सुभंग मन को नयन सो देखी री अली आली का धर हर सुभंग आली का धर हर सुभंग आली का धर हर सुभंग निशिदिनी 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 बाजत मृदंग बाजत मृदंग अतक दिग ततुंग दिग तक अतक दिग ततुंग दिग तक तदिग तदिगन धेय तक दिग ततुंग दिग तक अतक दिग ततुंग दिग तक तदिग तदिगन धेय तक दिग ततुंग दिग तक अतक दिग ततुंग दिग तक तदिग तदिगन धेय The dance of bliss in the hall of consciousness. Shiva chooses to assume a form in order to enjoy his own cosmic dance, bringing together in his dance rhythm, movement, and expression through the essential 5 elements. Dance is the very symbol of life, always moving, impermanent, flowing, fluid in space and time. Nadand, the continuous cycle of creation and destruction, sound and silence, pause and flow. Right at the center of it all, encircled with fire, shattering the ego, dances the divine Lord Nataraj. शंकर श्रीगिरी नाथ प्रभो के नृत्य विराजित चित्र सभा में. At the doorway of sentience is the joyous dance of the soul within oneself. The seeker prays for the Lord to dance in her lotus heart with the reverberating sound of the birds, storm, words, ghungru, burning away the heat, desires, and pain of all worldly bindings. The deepest significance of Shiva's dance is felt when it is realized that the dance takes place within the heart and the self. The Chitra Sabha comes alive with the golden rays of patterns, ideas, and imageries, transcending through Shruti, Gati, and Lay. As the prayer intensifies, the reasons behind the ominous snakes, tiger skin, ash-smeared body, raging Ganga, held by the Lord, begin to unfold. As the joy of dance takes over the vessel, the dancer, with each struck sound, wishes to not drown in the illusion, nor abandon the self in sorrow, but identify the self with the farthest boundary of joy, the very last extremity of bliss, in the shining abode of the Immaculate Self. Exploring the realms of Kathak through this renowned composition of Maharaja Swati Tirunal,
The possibilities held in dance beyond culture, geography, and language become the focal point. The journey becomes a celebration from the sound to the form and its dualities, back to the void again. The prayer then is a surrender to witness, partake, and merge into the abstraction of the Divine Lord. As the Shiva Tattva within illuminates the consciousness through a meditative awakening, the circular path of liberation becomes a satsang, a communion of love. Om Tat Sat. शंकर श्रीगिरि नाथ प्रभु के शंकर श्रीगिरि नाथ प्रभु के शंकर श्रीगिरि नाथ प्रभु के नृत विराजित चित्र सभा में शंकर श्रीगिरि नाथ प्रभु के नृत विराजित चित्र सभा में धा धर गे न रे ट ता ता के धा रे ट दे ट धा गे दे ग न ते ट ग त ग द गे न गे न दे ट त गे न ते ट दे ट धा गे धा ते ट धा न धा ते धा दिन दिन धा गे न धा तेन तेन धा गे न धा देता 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 धा गे ते ट ना गे ते ट कता धागे तेट नागे तेट तागे तेरे केट तक धागे तेट नागे तेट तागे तेरे केट तक धागे तेट नागे तेट तागे तेरे केट तक धान रान धा ते धाग रान धा ते धा ते धा धा ते धा ते धा धा ते धा ते धा शंकर श्रीगिरि नाथ प्रभु के नृत विराजित चित्र सभा में श्रीगिरि नाथ प्रभु के नृत विराजित चित्र सभा में शंकर श्रीगिरि नाथ प्रभु के नृत विराजित चित्र सभा में ginta da gadi da ginta da gadi da ginta da gadi da gada gada gadi da ginta da gadi da ginta da gadi da ginta da gadi da gada gada gadi da ginta da gadi da ginta da gadi da ginta da
शंकर श्री गिरिनाथ प्रभु के हृत विराजित चित्र सभा में शंकर श्री गिरिनाथ प्रभु के हृत विराजित चित्र सभा में शंकर श्री गिरिनाथ प्रभु के हृत विराजित चित्र सभा में शंकर श्री गिरिनाथ प्रभु के नाथ प्रभु के नाथ प्रभु के भस्मत्र नेत्र गले रुंडमाला भस्मत्र नेत्र गले रुंडमाला भस्मत्र नेत्र गले रुंडमाला भूतल के संग नाचत भृंगी भूतल के संग नाचत भृंगी धा धा तक दूंगा धा धागे देंगे ता धा धारिंता धित्ता किड़धा धा तक करूंगा ता किट तका धा ता किट तका धा ता किट तका धा दे टका ता गा दगे ना ते टका तगा दगे ना ते कदा कदा धा ते टका तगा दगे ना दे टका तगा दगे ना ते कदा कदा धा ते टका तगा दगे ना दे टका तगा दगे ना दे टका तगा दगे ना ते कदा कदा धा भस्मत्र नेत्र गले रुंडमाला भूतल के संग नाचत भृंगी शंकर श्री गिरिनाथ प्रभु के नृत विराजित चित्र सभा में शंकर श्री गिरिनाथ प्रभु के नाथ प्रभु के प्रभु
झिझिकिट तक झ न थो दिवंग थो झन नन झिझिकिट तगधूंगा झिझिकिट तगधूंगा दिगधो झिझिकिट दिलां गधो तगधूंगा दिगधो झिझिकिट दिलां गधो थो दिवंग थो दिवंग दिलां तग नग दत तग नग दत्थे थो दिवंग थो दिवंग दिलां तग नग दत तग नग दत्थे थो दिवंग थो दिवंग दिलां तग नग दत तग नग दत्थे जनन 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 धीं धीं तदिं घुंघरू बाजे झनन झन दगे झनन झनकता झनन तेगिट तगता कीकिट तगता झनन धगे ता झनक धगे धा ना ता की धगे धगे तगिट तग तागे तेरे किट तग तागे तेरे तगिट तगा किड़ दित धा तागे तेट ना नागे तेट ता तागे तेट कीकिट तग धा तागे तेट ना नागे तेट ता तागे तेट कीकिट तग धा तागे तेट ना नागे तेट ता तागे तेट कीकिट तग धा धगे तगिट तग तागे तेरे किट तग तागे तेरे तगिट तगा किड़ दित धा तागे तेट ना नागे तेट ता तागे तेट कीकिट तग धा तागे तेट ना नागे तेट ता तागे तेट कीकिट तग धा तागे तेट ना नागे तेट ता तागे तेट कीकिट तग धा धगे तगिट तग तागे तेरे किट तग तागे तेरे तगिट तगा किड़ दित धा तागे तेट ना नागे तेट ता तागे तेट कीकिट तग धा तागे तेट ना नागे तेट ता तागे तेट कीकिट तग धा तागे तेट ना नागे तेट ता तागे तेट कीकिट तग धा जनन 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 धीं धीं तदिं घुंघरू बाजे देव मुनि सब गगन विराजे देव मुनि सब गगन विराजे देव मुनि सब गगन विराजे शंकर श्री गिरिनाथ प्रभु के हृदय विराजित चित्र सभा में शंकर श्री गिरिनाथ प्रभु के नाथ प्रभु के नाथ प्रभु के ततै तकिट तक श्रुति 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 ततै तकिट तक श्रुति गति राजे ततै तकिट तक श्रुति गति राजे ततै तकिट तक दिन दिन तेरे तेरे घिगे दिन कृत तनक दिन तेरे तक दानक तथा धानक तेटे कत्ता कद तेरे तक तक धा धिना तक तक धा ताधा धिना तक तक धा ताधा धिना तक तक धा ताधा कदिन दिन तेरे तेरे घिगे दिन कृत तनक दिन तेरे तक दानक तथा धानक तेटे कत्ता कद तेरे तक तक धा धिना तक तक धा ताधा धिना तक तक धा ताधा धिना तक तक धा ताधा कदिन दिन तेरे तेरे घिगे दिन कृत तनक दिन तेरे तक दानक तथा धानक तेटे कत्ता कद तेरे तक तक धा धिना तक तक धा ताधा धिना तक तक धा ताधा धिना तक तक धा ताधा
तैत कीट तक श्रुति गति राजे तैत कीट तक घेंतळान धा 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 घेंतळान धा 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 घेंतळान धा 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 क ते टे धा क ते टे धा क ते टे धा क ते धा घेंतळान धा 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 घेंतळान धा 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 घेंतळान धा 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 क ते टे धा क ते टे धा क ते टे धा क ते धा घेंतळान धा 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 घेंतळान धा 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 घेंतळान धा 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 तैत कीट तक श्रुति गति राजे पदुमनाभ मान कौमाल विराजे मन कमल विराजे पदुमनाभ मन कमल विराजे शंकर श्री गिरि नाथ प्रभु के नृत विराजित चित्र सभा में शंकर श्री गिरि नाथ प्रभु के नृत विराजित चित्र सभा में
da te da te da te da takita dikita taka taka takita dikita da te da te da te da te da te da te da takita dikita taka taka takita dikita da te da te da te da te da te da te da Namah Shivaya, Isha Namah Shivaya. On the occasion of Mahashivratri, there could not have been a better celebration of Shiva. Friends, I cannot even begin to tell you the emotions that I was going through as I witnessed Divya. It fills my heart. This girl came to me as a 12-year-old, and to see her blossoming into this beautiful dancer, into this beautiful soul, is so deeply gratifying. It is often said that it is with great fortune that you find a good guru. As a teacher, I can say it is also equally a great fortune to find a very dedicated student. Divya Goswami. Small token on behalf of the Auroville Festival. I'd also like to please give us 2 moments. Thank you, that's right. Truly deserves a standing ovation. You all can only imagine the hours of riyaz, the hours of pondering over the subject of living a life dedicated to dance. Before I give it to her, I'd also like to thank everyone who has made this possible. Lakshay, Priya, Anita, Isabella, Sergey, Tech, Suresh, Binu Kumar, and all of you for being here. Deeply indebted on behalf of Arpana, Megha, and myself, Divya. Thank you. Just like Yogini Didi said, it is indeed a very, very emotional moment for me to dance in front of Didi and Chandraji, who've seen me in all my forms and shades. Let's just say it like that. And it's a never-ending journey, but
I just feel truly blessed that I have souls like them guiding me and just being there whenever I want, whenever I need. It is indeed a blessing to have such wonderful souls who have a positive impact on you forever. I'm also extremely grateful to Munna Guruji, who's not in his body anymore, but who continues to make me question. That was his forte, I would say, to question everything, and I continue to do so. I'm also extremely grateful to my Manasik Guru, Srimati Kamalini Dutt, who gave me actually the courage to be able to explore a Dhrupad. She always said that you enjoy the musical form so much, why don't you? And that's all probably that was needed. And also Vidyaka, Vidya Subramanian, who patiently sat through every single tiny choreography of Shankar Srigiri and just kept saying, no, your thought is right. Just do it 10 more times if you come. So just patiently being in front of me, and that's sometimes all that is needed. I'm extremely, extremely thankful to each and everyone over here. Didi has been kind to thank all the team members who've made this Shivratri very, very special for all of us. And lastly, I would really like to thank my inspiration, my grandmother, and also the source of connecting Yogini Didi and me. And I was just mentioning this morning, and it so just happens, the first time I saw Yogini Didi dance, she was in a green and a black costume. Exactly what she's wearing today. So it's like a full circle coming today. So once again, this whole Shivratri, this whole experience has been truly special to be in this such a wonderful positive energy field. And for that, I'm extremely grateful for all of you. Thank you. Thank you all very much. Thank you.